vez, ohin ita akompaña ona ita-nia alin Rui ne'ebé mak hananu ho lian ne'ebé mak furak. Tuirmai ita bá asiste segmentu daruak nian. Oke, Sista Lovers, iha segmentu daruak nian, ita sei asiste hamutuk ita-nia grupu múzika ho naran BNF Acoustic. BNF hanesan grupu múzika ida ne'ebé mak newcomer iha ita-nia rai-laran. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Obrigada barak, Sista Lovers, sai nafatin iha Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Husik hela informasaun kona-ba Rui, iha mós grupu akustik ida ne'ebé hanaran an BNF, alias Betinho and Freddy. Naran furak ba personil na'in-rua ne'e. Loos duni Sista, grasa Maromak nian, ita hotu presiza agradese, tanba dons ne'ebé oferese mai ita, mai ho karakter no modelu oin-oin. Maibé ba duo BNF ne'e sente kompletu, tanba alein ho oin ne'ebé kapás, sira mós mai ho lian ne'ebé furak tebes. Wainhira rona sira-nia lian, sente hanesan fuan hakmatek. Maske seidauk hamosu single, maibé ho cover múzika sira ne'ebé mak iha, sente animadu tebes. Husi asaun hirak ne'e mak bele dada fans sira. Antes de hatene Music Travel and Love, ne'e ami na'in-rua la'o duni hanesan ne'e ba iha fatin bar, iha resto sira-ne'e, depois ami konsege ba perform duni iha eventu-eventu boot ruma, hanesan iha televizaun ruma. Depois husi ne'e mak públiku komesa haree ami-nia modelu toka ho kanta fahe lian ne'e, husi ne'e mak sira komesa rekomenda mai ami na'in-rua hanesan ne'e. Oke, imi na'in-rua ne'e la'o modelu atu hanesan ho Music Travel and Love. Se bele karik imi rua bele cover took múzika ne'e para ami bele haree took imi na'in-rua ne'e merese duni ka lae, merese duni, di'ak duni ka lae. Husi ne'ebá mak ami iha inspirasaun atu cover duni múzika portugés. I to'o ohin loron ami sente katak ema barak fó gosta rona tanba iha ne'ebá ema fó respon ne'ebé mak di'ak tebetebes liuhusi channel ami. Oke, ami halai liu ba genre pop loos ka lae. Genre pop, easy listening, halai liu ba akustik. Akustik ne'ebé mak karik maluk sira rona karik bele sente hakmatek, bele sente kontente, iha office, iha uma ka iha fatin ne'ebé de'it, tansá atu toba nian, bele hamaluk ita-boot sira-nia toba. Nah, ida-ne'e mak ami-nia saida tipu múzika. Kona-ba múzika ida-ne'e, iha kolega balu ne'ebé mak fó sira-nia advice mai ami, saida, ami na'in-rua katak, ami na'in-rua tenke pertahankan. Betinho ho Freddy espresa sira-nia sentimentu kontente no orgullu, tanba hetan suporta barak liuhusi komentáriu sira iha média sosiál, hanesan Facebook, Instagram, YouTube no sira seluk tan, wainhira upload sira-nia performa. Oke, husi ne'e ami sente agradese tebes loos ka lae. Sente kontente tanba públiku ninia respon mai ami mesak pozitivu, mesak pozitivu tebes. Iha ne'ebá maluk sira bele klik iha ami-nia YouTube channel ne'e, ema fó komentáriu mesak di'ak de'it. Hanesan i suporta nafatin. Sin, suporta sira fó orasaun mai ami, i iha ne'e oportunidade mai ami atu hakarak fó agradese barak tebetebes, ami-nia obrigadu barak tebetebes ba maluk sira ne'ebé mak durante ne'e suporta ami to'o ohin loron. I ida-ne'e sai hanesan semangat ida mai ami, espíritu di'ak ida mai ami, hodi ami bele haka'as an liután atu bele ba oin di'ak, saida liután. Maske hanesan grupu foun, maibé kontinua fó motivasaun no influénsia pozitivu ba joven sira seluk ne'ebé mak iha talentu atu labele ta'uk no moe, hodi espresa sai talentu ne'ebé iha, tanba ne'e hanesan grasa Maromak nian. Ema ida-idak mai ho nia talentu ne'ebé iha, maibé depende ba ema ida, oinsá no bainhira mak atu espresa sira-nia talentu. Tanba se ita konsidera katak talentu ne'ebé ita iha hanesan grasa Maromak nian, maka grasa ida-ne'e labele hela de'it iha ita, maibé espresa no fahe ba hanesan domin ida husi ita. So Sista, obrigada barak bele akompaña ona programa Sista iha edisaun ohin. Hein katak, matéria sira ne'ebé ami iha edisaun ohin bele inspira no motiva ita hotu atu sai joven kreativu no joven kualidade. Hakarak sai joven kualidade? Tenke akompaña beibeik kanál GMN TV loron-loron. Adeus! ho ha'u-nia laran tomak, ho ha'u-nia doben. Ya, Sista Lovers, ida-ne'e mak informasaun ba ohin loron nian. Ohin ita asiste ona ita-nia alin Rui ho grupu múzika DNF ne'ebé mak hananu ho lian ne'ebé mak furak no kapás tebes. Ha'u Fina Gonçalves, hasoru malu mós ita-boot sira-nia futar oin i adeus. Eu quero estar mais próximo do teu olhar e viajar nesse mundo que só nos teus olhos eu posso ver. Eu quero gritar, ainda que me falte voz, ao te dizer.